Bagesho ke fitlhile ko lenanegong la Identical Force podcast mo e leng gore ke te go ka gantsha le banna ba e leng gore ba tephile naga leeto ba e leng gore ka se sebaka ba tephelela jwale ka diphoofolo. As you can see, this is how they live their lives. Ba ke life e leng gore ga ba sotegete le yona. As you can see guys, this side ke mo e leng gore ba tekapela dijo tsa bona gore ba feletse ba kry-ile dijo ba je, and by doing so ke ka mokgwa e leng gore ba ipoditse gore ba survive ka teng. But then let me just go inside and then ke bone gore mo ba robalang teng gore ba ska kwa phefo ka ge e le gore go na le marega, and then ke pleke e leng gore it was made for I think it was a dropping center or a home base center. Ke pleke ya bone ya malao e ba robalang ka go yona. As you can see, ke lefelong la ko Siabuso la bona go na le magudu, go na le everything. You can see gore even the place, it looks like nka e bitsa ka a refurbished house, or but it's not like a refurbished house. Nka e bitsa a ke tsebe, but this house, it's a normal house. Like you can see the village gore ke mo kae, and then you can see the back side of the house gore le mo e leng gore ba lahlela gona toti, and then the place e circulated dikolo tse pedi tse leng gore di gona mo gauso ke gauso le sekolo mo e leng gore ba tegogela nyaope. Ana putshišo ke te gore bana ba rena ba e leng gore ba feta plekeng eso bona ba safe kapa go direga eng na shwatse ka ge le bona. This building be agetswe for batsofe. I think it's a dropping center, but it has turned into something else different from what was meant for, because it was funded. I'm just going outside and to double check gore exactly life e leng gore ba phelang ga se life e leng gore ba tegethetse yona. As you can see, ke tlo tswela pele ke tlo ba botsa ka one by one gore ana go tlile jwang gore ba feletse ba le ka gare ga karolo ya bophelo ba go tshwana le bona boki. First of all, shwatse ka geletse ba gore Identical Force mmereko ya bona ke go gokagantšha information or go tlhakantšha information ya batho ba e leng gore ke batlhoki ba e leng gore they need help ka sebele ka lefelong la ka mo Siabuswa. But the aim is not to embarrass them, but only just to show gore we do care about them. As you can see this side gore go apeilwe ke ka dipitšeng ka mo. As you can see, this ke site e go apeileng seshebo. You can see ka mo ba re ba peile rice ka mo ke morogo ba ja healthy. As you can see guys, le morogo teng ka mo ke dipitsa tsa bona tse leng gore ba peile ka se sebaka. Matšita fele ka njani? Ita rani grand. Okay, ngiyanibona nonke yini ikhaya lenu elisha leli ne? Okay, so ngiyabona ukuthi life it's very difficult from your side guys. Angazi ukuthi ngaqala ngobani kahle kahle ongathi yena already for ukuthi angakhuluma about any situation yakhe ukuze agcine afike kulesi simo akiso namhlanje kuze kanjani. Angazi ngaqala ngobani, akhe ngize ngakuwe my brother. How's it bud? Sharp. Igama lakho bani? Bheki. Uhlala kuphi? Uhlala la Siyabusa A. Bheki, njengoba sibona ukuthi isimo ongaphasi kwaso singaphakathi kwezinga elingaphezulu kunalelo besicabanga ukuthi mhlambe kuze njani ukuze ugcine ufike kule ndawo okiyo namhlanje. It's about the peer pressure prapili. Yeah. Thanda izinto. Yeah. So like end up sengenile nami ngingasakhona ukuthi ngingaphuma. So I'm really ukuthi ngingathola incedo like as uprapili ezile la. Yes. Just we need a support ukuthi umuntu ongasibheka up support ukuthi sikhona ukuphuma kule nto esiyo le. Okay, kahle yini into ongaphakathi kwayo? I-drug addiction le kakhulu iyinkinga. Ubhema nani? Crystal enyawupe. Oh. Crystal enyawupe. Okay. So nesikhathi esingangani uzibhema? Almost 9 years enyawupe. Crystal na 4 years. 4 years. Yeah. So ayikho dangerous kangako kuwe namkhana na uyibhemile uzwa njani? No, it's like mangibhemile I feel comfortable rather than ngakabhemi. Yeah. Mara but the
iqiniso ukuthi yona iyasilimaza akusiyinto e-right ngoba ngaphandle kwayo it's like asakhoni. Okay. So kakhulu into esiyidingayo is like masingathola like incedo like maybe le place of safety rehab ubona ukuthi kungaba ngcono ngoba sikhathele nathi asizenzi thina abanye asisayithandi le mpilo lesiphilayo. Unomntwana or ke waba ne-girlfriend perhaps? Umntwana nginaye. Okay. Kodwa unangaki umntwana wakho? una-1.5 year. Uyakwazi? Yeah. Uthini mhlambe na udibana naye wena? It's like umntwana osasemncane sengakaqalanga ukuhlakanipha but it's like yena eshangazi ngingathini profile. Okay. Ngoba usasemncane sengaqala ukuhlukanisa. So wena ihelebho regreg olifuna kungelinjani? Mina ihelebho engilifunako profile is like if you can arrange for us rehab kakhulu. Udinga i-rehab? Yeah. Do you know a rehab, it's a rehab. You need to rehab yourself first. Lokho ungakwenza macansi? Yeah, you can try. Okay. Sithokoze from esayidini lakabheki njengoba nimzwile achaza ukuthi yena umuntu ozimiseleko ukufuna ukuyekela indakamizwa and uyachaza bonyana unomntwana oneminyaka oyi-1. Ngingayikhuluma ngibe ngiyimotshe nangathi ngingenelela kakhulu ngesindebele but umntwana uthize munye nje kwaphela begodwa umntwana ona-1 year ongakaze amcaphelisise akhe ngize ngapha kubhuti. Bhuti kunjani? Ngibona bhuti. Ngiyaphila. Ubhuti ngibani? Ke nna Katlego. Katlego. Katlego o dula kae? Katlego o dula Dennilton. Dennilton. O na le mengwaga mekae? Katlego ke na le 28 years. 28 years? So from the age of 28 years o thomile neng go tsena ka gare ga okofatša? O thomile tsena ka 2013. 2013? E le gore lebaka la gore feletse o le ka fase ga diokobatše ka ba e le gore ke lebaka la gore ke feletse ke tsene ka mmara le diokofatše ke bothata ba gore ke motho e le gore a ke ne mama a ke ne family ya bo mama ke šetse ka family ya bo papa and so ke a ba ntshwara gabotse ene ka feletse ke kere ke gatlhana ditšhomi tše le gore a di right-e diampotša ka ge le gore a go tsubile dilo tše di so o ka se tholo sa nagana dilo tše dintšhi o tlo kry-a o le shapo wa bona ene le nna ka gore ke rata dilo ka feleletša ke tsene mo go tsona latiso e le kgonne ke palela ko go tswa mo go tsona go sempolo go tswa. So mohlomongwe wena o na le ngwana kapa? Ngwana ena ke nae. Batswadi ba ile ba robala? O robetse mama. Papa o kae? Papa gona ke na le stepmother. So papa o reng? Stepmother a re kwane gabotse that is why ke feleletse ke tlogile kwa go bona ke tlo tulela. So go dula mo dulang gona mo lefelong leo leng go lona o ne nako e kakang? Mo ke thomile dula mo last year. Last year? Okay, o thomile dula last year. So George o feleditše ka grade mang sekolong? Ke feleditše ka grade 9. Grade 9? So o bona bokamoso ba gago bo le kae ka se sebaka? Bokamoso ba ka se sebaka ke bo bone bo le gona because of ke busy ke senya nako ya ka e ntšhi ke lebeletša mme dilo tše le gore a di re iše pele di re bušetša morago. Okay, o goga eng George? Ke eng tšeo di gogang? Ke Nyaopele Crystal. Nyaopele Crystal. Okay, guys le mokole Katlego le ena go te tlhaloseditše site ya gage ka mo re sa lebeletse gore go butse re kgone go ja ka gore ba ka se no ja ba nnoši banna ba le kgone re nyaka go ba bontšha gore to ba jela sa bona se ka se bereke. Ke emetse di butsweng re a ja mo ka gore go apeilwa ke re a jang a dijo di letsetsa le nama la e bona še ya gagama e emetse gore tle ejewe ithunga le likhulu ngelani-ke lona lamatso manzi ukuphela hayi ngcono ngiyazithanda madoda ya mfowethu kunjani? Ngiyaphila. Kubuyele ngapha esayidini leli kancane ngoba ngikubona kuhle. Ahake, sure. Ubhuti ubani? Mandla Mahlangu uhlala kuphi? Siyabuswa. So Mandla ukusichazisele mhlambe kancane ngestori sakho kwenzakalani? Mina phela ukuze ngingene lana phika nabangani yabona njalo bona ngathi ngihlakaniphile kana ngangahlakaniphi nokunye ukuphatha istress kakhulu ukushona kwakababa umuntu mekangisapota kakhulu yabona ngaphatha istress ukuze ngingene la ma-drugs kakhulu. Okay. So wena kahle